Miren esto, el chabón está dormido tranquilo, pero en realidad está vigilando ese bizcochito. Mira. Ay, ya me sintió el ki. ¿Qué pasa, amigo? Te voy a robar el bizcochito, pedazo de gil. ¿Qué? Mira cómo te robo el bizcochito. ¿Qué? Te robo el bizcochito, bigote. Mentira, Ñeri, vos sabés. Todo tuyo, amigo. Mentira.